Pernah dibilangin, jangan makan es atau minum es, nanti batuk. Tapi sebenarnya, apa karena esnya atau ada hal lain yang memicu batuk? Makan es bikin batuk, minum es juga bikin batuk, itu mitos ya. Faktanya, belum ada bukti ilmiah yang menunjukkan secara langsung bahwa suhu dingin es menyebabkan batuk. Lalu apa sebenarnya yang menyebabkan batuk? Teman-teman yang mengkonsumsi es dengan kandungan gula yang berlebihan atau pemanis buatan itu kurang baik ya, karena gula dan pemanis buatan itu dapat menurunkan reaksi sistem imun tubuh kita. Nah, inilah yang akan memicu batuk. Ketika sistem imun menurun, kita mudah terinfeksi virus ataupun terinfeksi bakteri. Selain itu, suhu dingin dan reaksi tubuh. Ada orang dengan kondisi tertentu seperti asma ataupun rinitis, minuman dingin bisa memicu refleks bronkokonstriksi. Inilah yang akan memunculkan batuk. Anak-anak dengan alergi atau